Horisehik manifestante sira kuandu sunu kareta Estadu ida, Na'i Prezidente dehan, sé mak sunu kareta Estadu, estraga patrimóniu Estadu ne'e tenke bá tama tribunál. Loos. Entaun ha'u husu fali Na'i Prezidente. Iha tinan hirak liubá, labarik 65 agora daudaun tuur iha Parlamentu ne'e, sira baku rahun tiha meza povu nian ne'e, sé mak bá tama tribunál? Sé mak bá tama? Ida baku rahun tiha meza ne'e, sé mak bá tama tribunál? Ai, Timor ne'e lideransa barak, mas bosok-teen mak barak. Bosok-teen mak barak. Lideransa mesak matenek de'it, mas bosok-teen mak barak. Termasuk Na'i Prezidente. Bosok ka? Barak liu ne'e mak dada investór sira mak mai investe Timor-Leste. Hela tinan rua de'it ona mandatu atu remata ona, mas investór ida mós la mai. Ne'e la'ós bosok ka? Hah? Termasuk deputadu sira mós bosok-teen. Dehan kareta aat, kareta mate iha dalan, ita-boot sira bengkel. Ita-boot sira la'ós mekanik ida. I depois dehan kareta aat bá halo fiskalizasaun la di'ak ida. Kareta ne'e loron kalan para de'it iha Parlamentu, nusá mak ne'e bele aat? Hah? Ita haree ita-boot sira halo fiskalizasaun iha ne'ebé? La halo fiskalizasaun ida. Ita haree loron kalan avó Nana mak ho aden, iha Dili laran ne'e haree estrada sira-ne'e, valeta sira-ne'e, avó Nana mak la'o bá la'o mai de'it. Haree sira buat sira-ne'e. Mas ita-boot sira, ita nunka haree deputadu ida dehan bá halo fiskalizasaun ne'e. Bosok. Kareta la aat ida. Kareta tuan ona mak sira hakarak troka. Mesak bosok-teen de'it. Dehan atu hasa'e saláriu funsionáriu sira-ne'e, traballadór sira-nian, atu halo kareta riil hale'u Timor laran tomak, atu halo ospitál andar 10, atu ró Haksolok atu mai Timor, dehan atu loke kampu de traballu 60.000 ba Timor, ba timoroan hotu atu labele bá servisu iha rai-li'ur. Ne'e ita-boot sira-nia promesa, mesak bosok-teen de'it. Ne'e mak ha'u dehan lideransa Timor ne'e matenek barak, maibé bosok-teen mós barak. Bosok-teen.